Il épouse sa fille sans le savoir. Les histoires. Dans un village ancien, niché entre la savane dorée et une grande rivière sacrée, vivait autrefois un homme nommé Kofi Ndala. Kofi était connu dans toute la région comme un homme courageux, travailleur et respecté. Mais derrière son sourire tranquille se cachait un secret douloureux, un passé qu'il avait tenté d'effacer. 20 ans plus tôt, Kofi était un jeune homme pauvre mais ambitieux. Il tomba follement amoureux de Hawa, la fille unique d'un riche chef de clan. Leur amour était sincère mais impossible. La famille d'Hawa refusait catégoriquement qu'elle épouse un homme sans fortune ni nom. Malgré les interdits, Hawa et Kofi se voyaient en cachette près de la rivière. Un soir de pleine lune, leurs promesses devinrent plus qu'un simple serment, et Hawa tomba enceinte. Quand son père découvrit la grossesse, il entra dans une colère terrible. Pour sauver l'honneur de la famille, il força Hawa à quitter le village en secret et l'envoya très loin chez une tante dans une autre région. Il interdit à quiconque de parler de cet enfant. Kofi, lui, fut chassé du village après avoir été battu publiquement. On lui fit croire qu'Hawa avait épousé un autre homme et que l'enfant n'était pas de lui. Le cœur brisé, Kofi quitta la région pour toujours. Les années passèrent, Kofi reconstruisit sa vie dans un autre royaume. Grâce à son travail acharné dans le commerce, il devint riche et respecté. Il se maria plus tard avec une femme stérile qu'il aimait sincèrement, mais ils n'eurent jamais d'enfant. Quand sa femme mourut après 15 ans de mariage, Kofi se retrouva seul, riche, mais profondément triste. À 45 ans, il décida qu'il voulait encore fonder une famille avant de mourir. C'est alors qu'on lui parla d'une jeune femme réputée pour sa beauté et sa sagesse, Adjoa. La jeune fille mystérieuse Adjoa avait 20 ans. Elle était douce, respectueuse et incroyablement belle. Orpheline de père selon ce qu'on disait, elle vivait avec sa tante dans un village voisin. Quand Kofi la rencontra, il fut immédiatement touché. Elle lui rappelait étrangement quelqu'un, mais il n'arrivait pas à dire qui. Adjoa, de son côté, voyait en Kofi un homme sérieux, protecteur, capable de lui offrir une vie stable. Les familles organisèrent rapidement le mariage. Personne ne savait qu'Adjoa était en réalité la fille d'Hawa. Le jour du mariage fut grandiose. Tambours, danses, chants traditionnels, tout le village célébrait l'union. Quand Kofi posa pour la première fois les yeux sur sa future épouse habillée en tenue nuptiale, son cœur se serra étrangement. « Pourquoi ai-je l'impression de connaître ce regard ?» murmura-t-il. Mais il chassa cette pensée. Ils se marièrent selon les rites ancestraux. Cette nuit-là, ils devinrent mari et femme. Sans le savoir, un père venait d'épouser sa propre fille. Kofi commença à remarquer des choses étranges. Adjoa avait exactement la même tache de naissance qu'Hawa, au même endroit sur l'épaule. Elle chantait parfois une vieille si berceuse que seule Hawa connaissait autrefois. Un jour, en fouillant dans un vieux coffre appartenant à la tante d'Adjoa, Kofi trouva un collier ancien. C'était le collier qu'il avait offert à Hawa 20 ans plus tôt. Son sang se glaça. Sous la pression, la vieille femme éclata en sanglots et raconta toute la vérité. Hawa avait bien donné naissance à une fille. Cette fille s'appelait Adjoa. Et le père, c'était Kofi. Le monde s'effondra autour de lui. Il comprit avec horreur qu'il avait épousé sa propre fille. Cette nuit-là, Kofi ne dormit pas. Au lever du soleil, il convoqua Adjoa et lui raconta toute l'histoire. Quand elle comprit, la jeune femme poussa un cri déchirant et s'évanouit. À son réveil, elle pleura pendant des heures. « Mon mari et mon père !» répétait-elle sans cesse. Les anciens du village furent réunis en urgence. Après de longues discussions, ils déclarèrent que le mariage était nul selon les lois ancestrales. Ce n'était ni la faute de Kofi, ni celle d'Adjoa, mais un terrible complot du passé. Kofi fut obligé de quitter le village pour toujours afin d'éviter le scandale. Adjoa retourna vivre chez sa tante. Avant de partir, Kofi donna toute sa fortune à Adjoa pour assurer son avenir. Kofi ajouta « Je n'ai pas été ton père quand tu avais besoin de moi. Au moins, laisse-moi te protéger maintenant, » dit-il en pleurant. Il partit seul, sans rien emporter. Des années plus tard, Adjoa devint une grande commerçante respectée. Elle ne se maria jamais, mais adopta plusieurs enfants orphelins. Quant à Kofi, on dit qu'il termina sa vie comme sage errant, racontant aux jeunes hommes une seule leçon.
la vérité finit toujours par rattraper ceux qui la fuient bien.